Bienvenidos amigos de YouTube a otro video más. En esta ocasión le vamos a poner fibra a esta tapa. Es de una Golf. Ya se quebró. Le vamos a poner fibra. Vamos a usar dos prensas y una tablita. Primero tenemos que alinear lo que se quebró con la prensa para ponerle fibra. Y lo tenemos que acomodar. Aquí ya queda alineado. Le vamos a poner fibra a esta parte primero. Vamos acomodando la fibra. Vamos a catalizar para poner la primera fibra. La vecina tiene un poco de pigmento negro. Ya tenemos catalizado. Vamos a mojar la fibra. Lo dejamos que seque. Estamos aplicando fibra donde se quebró la tapa o donde está quebrada la tapa. En este momento empezamos a mojar el segundo parche. Y una vez mojado los vamos a dejar que seque para poder quitar las prensas y la madera. Igual lo vamos a dejar que seque. Seguimos con el video, amigos. Es hora de quitar las prensas y la madera.
Ahora vamos a colocar nuestra fibra a la medida de lo que es la tapa de la cajuela. La vamos a acomodar bien. Y la vamos a cortar a la medida. Aquí es importante que no salga la fibra, debe de quedar adentro de la orilla. Seguimos con el video, amigos. El siguiente paso es cristalizar nuestra resina y empezar a mojar la fibra de vidrio. Comenzamos a mojar la fibra de vidrio. Recuerden, amigos, que debe de quedar bien mojada por el tipo de material de la tapa. Regresamos donde comenzamos a mojar y empezamos a asentar nuestra fibra o acomodar nuestra fibra con la brocha. Tenemos que seguir humedeciendo la fibra para que nos cueste menos trabajo acomodar la fibra. Por el tipo de material que es la tapa, es como tipo alfombra.
quedó, amigos. Ahora hay que esperar que seque para poderlo lijar y aplicarle una mano de yelpo. Vamos a lijar, amigos. El siguiente paso es lijar toda la fibra de vidrio para poder aplicar nuestro yelpo. Es hora de catalizar nuestro yelpo y vamos a proceder a aplicarlo. Lo tenemos que aplicar uniformemente y tratando de cubrir toda la fibra que acabamos de colocar. Bueno, amigos de YouTube, llegamos al final del video. No se olviden dar like, suscribirse a mi canal y dejar comentarios. Este es el resultado final. Colocamos fibra de vidrio y su baño de yelpo. Muchas gracias y hasta la próxima, amigos.